Mata upu e fitu, o le anga sala a kana ma le malaia na tupu ai. A uanga sala le whanaunga Israelu le mea na whaatoina, a wao a kana, le atali o karame, le atali ile o sapata, le atali ile o sera, o le tu aingo yuta, na ave ieni mea ai mea na whaatoina, o na tupu ai leo le to asao Yehova i le whanaunga Israelu. Wawina atu e Iosua ni tangata ai e riko e oi ai, e lata nei petavene, o i le tui se sae o peteli, o ia whai atu fo i ante i lantou, bua whape atu. Ia utou o e asi le nuu. Ono a e leo ia tangata ma asi ai. Wa latou fo i mai a Iosua, na latou whapea mai le i ante ia. A wale o a e le nuu uma, a ia o a e ni tangata pelu afe, pe tolu afe fasia ai. A wana ila iloa le nuu uma e o antu ai i lea mea, a wae to ai tiiti i lantou. Ona wae i lea mea o tangata pe tolu afe, a wala tau so sola i luma o tangata o ai. O i latou na fasia tangata o ai, pe to tolu nga fulu ma le to aonu. A wala tau tuli loa i ante i lantou, e a fuai le faitoto o le a ai, e o i se parema. Ma fasi ante i lantou i le ifo ai. Ona li suava i leo loto le nuu, e peio le suava i lava. Ona sa ia le Iosua na ofu ma whapaufa o i le lumo le atola au Jehova, wo o i le afi. O ia matoia ino Israelu. Wa lato wasua e le fuefu i o lanto ulu. Wa whaia ne fo i Iosua. Awe, le li ie Jehova. Se a ele me wa e wha o mai eile nei nuu ile nei tuo i o ritana. E tu ina atu i matou i lima o sa amori. Ia wha o mati ai i matou. E ana matou fia no nofu i le lai tuo i o ritana. Leli ie, se a ea lau e whai atu ai pe ali utua ina i Israelu i luma o e ita mai. A wa a whaalongo i eisa kanana. A toa mai lantou uma uno nofu i le nuu. Ona latou si o mai lea i ante i matou, ma latou wha o mati o matou i ngoa, ai le lalolangi. Pe whape fea fo i lau suafa mamalu. Ona whetala i mai ei leo Jehova ia Iosua. I nā tūla ia oi. Se a ea le mea wa e whao ai whapea. Wanga sala Israelu. Wa tū mawaianga fo i lantou i lau Feagaiga na o whai atu ai i ate i lantou. A wa ave i lantou ni mea ai mea ua whaatoina. Wa latou ngaui, ma wha ole foi. Ma tua i lava i a lantou mea. Wa le mawhai foi o na tutu o le whanaunga Israelu i luma o e ita ia i latou. Wa liu tua ina i lantou i luma o e ita ia i latou. A wa whaatoina i latou. O te leto ia i ante outou. Pe a whaitou te le matua wha o matia le ua whaatoina na i ante outou. E nā tūla ia, ma whapaia ina le nuu, ma e whape atu. Ia whapaia ina outou e outou ātai au. A wālo whapeo na whetalai mai o Jehova le atua Israelu. Israelu e, o ia te oe le mea ua whatoina. E te le mawhaia o na tū ilumo e ita i ante oe se ia outou ave sea i ante outou, le mea ua whatoina. E whaalatalataina mai fo i outou ai tu ainga tai au. O le tu ainga e maua Jehova. Ia saua ainga. O le ainga fo i e maua Jehova. Ia whaalatalata mai a pui ainga. O le pui ainga e maua Jehova. Ia whaalatalataina mai ai o na tangata taitasi. E susunuina i le afi o le e maua ua ia ile mea ua whaatoina. O ia lava. A toa maana mea uma. A wawa solia i ele Feagaiga Jehova. A wafo i wafaya i ale mea leanga i Israelu. Ona tūla i leo Iosua i le tae au lava, mana whaalatalataina mai o Israelu ai tu ainga. Wa mawale tu ainga o Yuta. Wa whaalatalataina mai fo i o ainga o Yuta. Wa mawa i le ainga o Sasera. Wa whaalatalataina mai i o le ainga o Sasera. Ona tangata taitasi. Wa mawa sapata. Ona whaalatalataina mai le e ia i pui ainga o na tangata taitasi. Wa maua a kana. O le atali o karame, o le atali i leo sapata, o le atali i leo sera.
o le tuaiga o Iuta. Ona fai atu ai leo Iosua ia akana. Lo'u atali'ie. Se ia avatu le vi'iga ia Iova, le tua o Israelu. Ma fa'ali atu iā te ia. Se ia tau mai iā te a'u le mea ua e faia. Aua le natia iā te a'u. Ona tali mai ei leo akana ia Iosua ua whape mai. E moni ua ouanga salalava ia Iova le tua o Israelu. Ua whaapea ma whaapea ona o faia. Na o iloi le vete o le tasi ofu se nara i lelei. Ma se keli a rio e lua se lau. Ma le potopotonga auro e 50 se keli lo na mabafalea. Na umana o iai. Ona o ave i lea. Fauta foi. Ua tanu mia i le ele totonu o lo ufale ie. O le a rio foi wala ulalo hai. Ona awina atu le Iosua ni au auna. Wala tau tau fetuli foi le fale ie. Fauta. Ua tanu mia ia mea ilo na fale ie. O le ario foi wala ulalo hai. Ona latou ave leo ia mea i totonu o le fale ie. Ma au mai ia Iosua. A toa le whanaunga uma Israelu. Ma latou sasai natu wailu mo Yehova. O Iosua, ma Israelu umana o fatasi ma ia ave ia akana le atali o Sera. Ma le ario, ma le ofu. Ma le potopotonga auru, ma ona atali, ma ona afafine, ma ana povi, ma ana asini, ma ana mamoe. Ma lona fale ie, ma mea umana ia te ia. Ma latou wa ema i latou le vanu a kori. Ona whaiatua i leo Iosua. Se a ea le mewa e whaatinga ina ai i mātou. E whaatinga ina o e Yehova i le aso nei. Ona whetonge i leo Israelu uma ia te ia i maa. O latou susunu fo i ate i latou i le afi. Ne ua uma ona whetongi ate i latou i maa. Ona whaaputuina le i latou i ona lunga le whaupenga maa. Te le ua o mai i le aso nei. Ona liliu e se ai leo Yehova i lona toa sa tele. O le mea le ua whaingoina ai le ingoa o le mea. O le vanu o akori ua o i le aso nei.